Kopisanangan dong kosuabon kumaa dati toinsanan. Puji Tuhan, tu kosuabon do baino kaanu toko kagu do pogiampai dot suang kaisisan iti. Apa kotilombus om kanou misiso toko id suang sambayang. Kinorohingan id suang kerajaan sorga, kounsikou kaampayan dahai dot id suang do kaisisan sumbayang kosuabon do baino. Om kounsikou nogi mantad dot ai kosiribaon do ginawo dit otorimo dahai, koindalan dahai do kosuabon diti, gisom do i panambarasan nga otorimo dahai miampai do osonong ginawo om posimbanon dahai tumanud di korohian nu. Iti no sambayang dahai id suang ngaran Tuhan Yesus. Amin. Insan po moboros oku do osonong kosuabon kumaa dati toinsanan, puji Tuhan mantad dot pantamangan disio di tadau Sabat konihab. Gisom do kosuabon do baino nga kaanu toko kagu do kopogiampai om nogi id suang dot kinoisisan dati maya dot ai bacaan pemuridan di kosuabon do baino. Baino nopo om alaid toko, alaid toko moti ti baino korikot do pukul 8. Buli kan tu korikot pukul 8 ki. Alaid do gidi, okon ko tulandaat kan do gidi kagu. Om kopisanangan dot tumomuh kumaa dokoyu i moi tamuh do baino. Sosonongon dokoyu mogindalan. Poingkaa nogi tintod do dondo mogindalan toi ko momuru-muru. Miampai dot ai tulud panambarasan do baino, mamalaya dila. Tumbayaan oku iti nopo dila dati ti nga naharo ngai ot dila toko ti bogi, haro it aiso dila ka. Kombal toko i momusorou. Oku kuro ku mati do aiso dila ka. Orongou-rongou ku do manu ko nopo do ai osikap ot moboros, koilo moboros o tiou, burung tiung. Nga haro ot, aku koilo om otopot kopio, kada mada ko omitanai do. Ngon omitanai nga kada poboroso do iyo, kasio, katin do dokou gi. Haro orongou-rongou ku do manu ko nopo do osikap po moboros i tiou nga ngon kakagia putul oi tompok it dila dau. It atarom ide ki. Osikap ka moboros ka. Aku ma koilo om otopot nga ai oilaan om ponumpali di matu wokon dot mosolon do haro tiou ki. Ino pogi tiou idi nga ai soira nopo do ai oubas ot alaid nu no maan gompio nga koilo no moboros. Ai, ma koilo monokisimbar-simbar nga a koilo, a karati do monokisimbar-simbar nga koilo ma monongkiboros. Koilo moboros, koilo monongkiboros nga a karati nunu it boroson. Sorou ku di minoi dilo do minoi lawat, minagangati Elder Willis, so minoi dilo di Elder Madili. Oh, hilo nogi di share di gi. Om ai moi di hilo tandas i koruhang. Nam duo bo ilo i Elder Willis nga noko nontok-ontok i matu di tiou di. Hilo, oh, hilo di Elder Mokuntil. Soli no di koruhang. Ongoi di diri tandas ri saliwan nga haro tulun. Haro tulun kasio. Kuro tu haro tulun. Haro di ho momoguak. Huak. Koilo ai nga i tiou. Iyo po di, iyo po gia kopio tulun bo. Iyo po kopio tulun. Wak, kano. Koilo manago. Oh, ilo di. Mokuntil Madili sio. Nosomputul o ngaran it. Nosiliu di don orang putih o ngaran ki. Ilo di Elder Mokuntil. Wak, kamu ti di. Iyo po di haro tulun bo. Osikap kopio ka gia moboros songon putulo dila ka bo. Isai di koilo om otopot ka amu. Okey, jadi mamalaya dila. Tumbayaan oku'd oinsanan toko nopo ti nga' i komoyon ku'd haro dila nga' mogisusuai ot ai kotilombuson, kogulampoton iti't ai koboros-boroson dait dati' maya' iti dila. Nga' hinggo toi gia kopio ti moboros iti bo. Osuayan oku no moti. Sokiro miagal ko mompilos o manuk. Mompilos toko nopo manuk nga' haro ti gia do duo. Iso nopo nga' ulun pomuhaban ko nunu ri gi. Nga' putulon i duo. Ano po oputul iri nga', oh, alaid do matai. Om haro ndo hiti miagal i don, haro i miagal i don koilo ko dit pianu hid maan obusai di, nunu gia ka ngaran dit. Nolihuan ku di ngaran di, hoi. Om miagal i di hiti di manuk, anu poputulon ri nga' kouni. Iri hi mouni. It haro ti soditi. Putulon nopo ndo ri nga' anu ndo kayok tu' a' kosaluan hiri kabang it pangangayok ko oputul iri. Om ilo' nakan toi monguni di kan soroku nga' iti nopo tulun, oh, kudian, oh, kudian mulut. Okon ko kudian mulut. It pianu hi bo ri nga' obusan i di. Jadi iti no, iyati nopo ndo om, iyo no om osuayan oku di hinggo madi kopio ti moboros. Iti tu tatalanan no ko boros iti ko. Iti munung. Koilo dila. Hinggo lo ko boros ilo gi. Aku i osuayan hinggo lo ko boros. Nga' sokiro nopod haro i gia, ai, intaan toko nopo i boros-boros kitab nga' kada' no do haro kosoliwan do boros i munung nu. Nga' ai moboros iti munung. Nga' sokiro nogi mad aiso ilo munung nga' ai koboros ki. Umbalo' daa mongintob ot iso gisom hopod dot ilo nopo munung nga' potungkabangon. Iso, duo, tolu, tiodi ki. Ai milo. Umbalo'd aiso ilo dila, ai milo. Nga' kulom hinggo kopio ilo moboros ilo. Kosuayan. Kosuayan ilo milo moboros wo. Do iyoho, aku i koilo dokou kulom poingkuro nga' otopot i moti kosuayanan ilo milo moboros. Landuk. Oh, ilo patin landuk nopo nga' it haro lob kan. Haro lob bo hilo. Iri kan to. Iri ka komoyon do landuk. I haro lob bo hilo salom ki. Landuk. Nga' ai monguro. Nga' iso nopo mantad dot kokuaan do milo toko moboros nga' ilo dila. Umbalo'd oputul o dila, toi ko aiso ilo dila, tumbayaan oku dot ano, osonong ot kolombuson iti boros dati. Om haro pia hit haro dila nga' haro it a' osonong ot kolombuson do boros ki. It okon ko dong kogumuan do boros. Sokiro suang talun, osonong kakanan do dila. Poingkuro topurimanan dokou, mangakan do dila sapi ko, dila tambang ko. Osonong i kakanan. Id suang dot Matius 12, ayat ko-34. Oi iyokoyu hit koturunan dot tulanut. Poingkuro kou nangku'd popoboros ot it ongosonong? kokuaan nopo nga' iya' nopo sondiri nga' araat. Tu' nunu nopo i poboroson do i kabang nu sumoliwan mantad do ginawo nu. Aya, awal di kopio mutut dot YouTube bo baino.